Halo guys, welcome back to my channel. Kembali lagi bersama gua di sini Afisena di channel gua Muhammad Afisena. Untuk kesempatan kali ini gua mau main bus simulator Indonesia 2017. Bawa bus Karunia Bakti tujuan Jakarta Cirebon. Dan ini lagi dipoles dan mau selesai. Dan oke, sebelum kita berangkat jangan lupa baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, nggak usah lama-lama, langsung saja kita berangkat. Saya Junedi Karo-Karo, salam menjua-jua. Assalamualaikum. Ayo pergi numpang angin, numpang cari rezeki, biar sedikit yang penting halal. Rongkot, kate orang rambut aja gondrong, emang gondrong, dia rambut gondrong, tapi aye bukan penodong. Cari kerja di Jakarta susah, tanpa ijazah nggak bisa dapat kerja. Pikiran pusing, jadi nggak karuan, lebih baik tuh begini. Daripada ku nyolong ayam tetangga, kena hukuman selama 5 bulan masuk penjara, jadi nggak karuan, lebih baik ku mengamen. Kadang-kala manusia lebih kejam dari seekor macan yang buas main gitar, main bar, orang tuanya yang jadi sasaran. Ada lagi anak sekolahan yang edan uang SPP dipakai bokinan, pacaran, pakainya enak, balik ini lagakan, sama bapaknya yang jadi sasaran. Tukang lautan nanya kolong susu, sore-sore minum kopi rokok samsu, enak tuh jada sopan, jada santun ku temui. Ini preman yang ada di Ragunan, bukan lautan tapi kolam bebek. Bebek berenang bumbunya kolek-kolek, ada kacang, ada terigu bikin peyek. Pulang-pulang mati lampu garuk ketek. Aku anak Indonesia, sehat sentosa, karena mama memberi apa? Batu baterai alkali, sehat, kuat, rajin mengamen, setiap hari mencari makan, serta bayar kontrakan, sakatonik ABC, gondreng obatnya, sakit kepala minum gondreng, obat tuh di komik aja. Generasi sekarang ugal-ugalan di jalanan, kuping digigit, hebat dan tatoan, mirip preman yang ada di rambutan. Ada lagi bang nenek-nenek tatoan, tukang kredit datang menagih hutang. Nenek-nenek kabur lewat belakang, gak taunya kondenya ketinggalan. Nenek gaul senang lagi, olahraga biar badan tambah seksi kayak Manohara, geol kanan geol kiri, udah kayak Metro Mini. Engkong angkat barbel, patah tulang anak kecil dijebur rempang. Aduh kasihan supir ugal-ugalan, digebukin sama penumpang. Aku punya nenek hebat, umur 1,5
setengah abad. Dia hobi loncat-loncat, sampai sekarang belum juga tobat. Pada Kamis malam Jumat, nenekku mulai sekarat. Nenek kehabisan obat, alhamdulillah wafat. Kakekku gembira, nenekku tiada karena banyak warisannya. Kakekku gembira, nenekku tiada karena bisa main janda. Janda bekas Pak RT, janda bekas Pak Sudir. Hari ini semoga Anda bahagia, bercanda mesra dengan alam sekitarnya. Tiada yang pantas untuk kau sombongkan, orang sombong matinya nggak digotong. Selamat jalan sampai tujuan, selamat jalan ayo ucapkan. Ku ngerti dek, ku emang wis bosen. Padahal aku wonge setia. Aku mung didadeke pelarian ya. Oh, bubar. Masalah ora wes dek. Jo mikirno awake dhewe. Senajan ngono ora bakal lali. Aku tresno koe rasa ditakon. Wes dilakoni ora rasa dikongkon. Kowe malah ngono dek, apa iki jenenge takdir. Awakku panas atiku gosong. Loro untukku mikirno awakmu. Ket wingi pengira ono kabarmu. Opo kowe lagi ora ono pulso. Oh yeah, awakku wis koyo wong ora normal. Pengen ngomong marang aku santai yo mas. Yen aku salah ku jaluk pangapura. Dek Lastri, oh jodoh mengono to dek ambek kulo. Kowe cedak bela nang liyo ora rido. Kowe ninggalno aku apa kowe teko. Dek Lastri, oh jodoh lunga to dek wong aku isih tresno. Awakku mau dhewean urip nang dunyo. Suwe ora ketemu pengen cerita. Suwe sajujure ora relo aku ora trimo. Kowe metu karo kepoca. Bukan ngamuk sing beda tipe. Bukan ngamuk bebe. Dengan tiga panah pusi awakku pendino. Nuna perlu kentang cerita. Tipu kowe ambek lanang liyo. Dengan kolu ngombe wong yo tegal berbes Purwokerto Semarang lan Surabaya Jogja ning Malioboro. Bahkan kowe sana jan aku utang bang. Tagihan nganti numpuk dikejar-kejar bong bang. Kowe ninggalno aku pas lagi sayang-sayangin. Kap buka Instagram foto DM kowe. Awakku mau bisa deh aku yuk kudu piye. Belum jelas no deh nang disalahin. Mencito tapi ambek sopo. Adikku yo loro rapopo. Aku mau pesa tapi yo wes lah. Senajan tresno yo wes sekas wae lah. Mencito tapi ambek sopo. Adikku jan loro rapopo. Aku mau pesa tapi yo wes lah. Senajan tresno yo wes sekas wae lah. Oh yeah. Dek Lastri, oh jodoh mengono to dek ambek kulo. Kowe cedak bela nang liyo ora rido. Kowe ninggalno aku apa kowe teko. Dek Lastri, oh jo lupa to dek wong aku isih tresno. Awakku mau dhewe